Sinyal. Cari lah. Tapi nggak ada emang. Jalan aja itu 88 bae orang nambah. Tangan Hitung, ke hitung. depan. Tuh, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ke atas. Tuh, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kanan. Aduh. Tuh, 2, 3. Pucet, tombleng, tombleng pucet. Weh, lompat deh, ini. Welcome. Itu ya. Tolol. Udah jelas lupa. Ayo Alik, gua mau nyelam aja. Gua mau nyelam aja, gak mau naik. Anjir, dia yang jauh. Dia ngajakin dia paling belakang lemah. Mandi. Weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since our hearts been missing. Pada mau beli bola. Ngapain sih pakai sendal lu kayak orang kota? Mantap. Iya, lu pakai sendal kayak orang hijau tuh. Kayak Bang Naim. Kita mendapat bola karet, Cok. Oh iya, tapi kita. Lu bego. Bang Naim. Bola karet. Bukan bayar ini, bego utang. Hah? Bayar utang. Oh. Iya, bayar rokok. Kita turun aja ke bawah. Makan tunggu sendal. Beri dah badan gua. Enggak, bola karet, duit gua bukan bola plastik. Jangan bola karet. Emang ada bola plastik? Udah plastik aja. Iya, emang bola plastik. Bang, bang, bola ini- karet. Kita jangan bola karet, gua gampar anjing. Jangan Bang, ini mau- gua. Ya enaknya hangat sih ayo. Eh. Ini gua banget nih. Kurang lagi duitnya ya. Kalau Magnum, jangan Magnum. Magnum biru. Ini tuh yang kering-kering Eh, Magnum biru berapa? Kering-kering. Tepung. Sobek tangan gua. Kena dulu megang HP gitu-gitu aja. Bolong mana tuh anjing tajam. Apaan? Kan gua lagi berenang begini. Tajam anjing keluar. Busuk. Bayang. Busuk. Orang mau main. Lagi gojel main pingpong lu ajak, gojel main pingpong lu ajak. Biar, biar. Lu nafsu banget bos. Pokoknya yang nendang ke keluar harus sendiri ya. Lu banyak peraturannya, Kang. Iya nih, nendang keluar sana ambil sendiri. Wah itu sendang dari situ, ini mah ada gawangnya begitu. Baca. Lu nggak lihat tumpuk. Nek. Enggak. Enggak diomelin ul kalau kalah ul. Kalah gendong ul. Enggak. Ayo. Ambil aja, ambil aja. Met, bagi met. Lah, itu temen lu. Woi goblok, awas tolong. Aduh, diterima tainya. Dam, awas dam. Ada bangsatnya dam. Ya. Tahan, tahan, Waduh. Woi, woi, taruh, taruh. Woi, bagus nih. Nih, ya bagus gini apa ya. Dengkul aja, dengkul aja, dengkul. Bolanya gini bang, oke. Batas dengkul. Udah sini aja. Taruh, taruh. Dia pendek tinggal sebadan. Woi, ah. Cakep. Hajar. Wush. Gila. Woi, selebrasi dulu lah, selebrasi. Woi. Lu kata itu bola bisa dibaca. Depannya nafsu banget. Woi, woi, dalon, lon. Lon, lon. Ah, gojol. Yuk, siapa ayo? Zoom tolong. Set 2-0. Woi, selebrasi, selebrasi. Yoi. Satu lagi. Marah aja. anjing. Pendek. Ah, ngapain sih anjing? Gelap. Ayo, ayo, cepat. Ayo. Leret. 2-1. Saya nggak ada selebrasinya sekali. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Wih. Kalau jagoan begitu, Dok. Mbak juga. Ayo, hajar. Hajar. Wah. Kalau dijeblos ke sana gimana? Saya nggak ada out, Kevin Jigang aja lu nggak ada out. Lip, lip. Bola Liga Banten nih. Mati ya. Ngejentil aja lagi sialan. Wes selebrasi lah. Gila lu, gila lu, gila. Perjanjian dulu, perjanjian sekarang. Nyari satu. Dua sama, nyari satu. Ngejus lah, ngejus. Nah, nyari satu aja. Jus, jus, jus. Lah, biar enak. Jus, jus, jus. Kan perjanjiannya tadi sampai 3. Ini jus berarti. Jus berapa? Jus, jus. Empat. Ya sama aja lah. Sengaja, nggak sengaja. Penalti lah. Tahu, tahu. Terus, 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 terus. Terus lu tolong aja. Kang. Oh, si batu. Woi. Ini panjang kayak gitu. Semek. Semek aja. Main bola main tinju lu. Lip, lip. Aduh, gue sama lagi. Ayo sampai kapan tuh? Gua kapan? Emang ego. Gila Ricky. Tahu, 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 tahu. Udah out. Nyari atu, weh selebrasi, selebrasi, weh selebrasi. Satu lagi, satu kan. Satu lagi, satu lagi. Eh, ngejus, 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 ngejus. Weh banci Bali. Satu lagi, satu lagi. Weh, Jal, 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 dari sini aja lu. Dari situ. No. Turis Bali. Lama amat. Ah, tidak, depan aja nggak apa-apa. Wah, Zed, lu pelecehan seksual sama cewek lu. Jauh bego. Iya, sendiri. Ayo, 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 ayo. Satu lagi. 3-2, 3-2. Plus poin. Menang, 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 coy, menang. Gendong, gendong. Eh, jangan fotografi, ntar masuk fotografi. Ya, cewek. Hah? Foto. Aduh, Dia lama dua lolos. Belum. Tuh, boy, boy, boy. Last point. 4-3. Belum siap sih tadi sih. Wait, gol. Siap alasannya tadi belum siap. Iya. Satu lagi. Marah-marah dia. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Ulti. Awas tuh, saya tendang tuh batu ke orang tuh. Tendang. Bruno ulti juga. Super selin. Out. Apa ini? Mending ada mending gua. Ini temen gua komputer semua nih. Bos, nggak guna aja. Out. Sini sih. Tenang, tenang ayo tenang. Awas batu. Ayo. Gajah waduh. Yo, iya mantap. Oke, dong. Stop. En, bule. Gol. Lagi apa enam? Lagi apa enam? Udah, kalau mau foto yang udah mana dong? Satu lagi, ayo cepet dong. Masa dari 3 sampai 7. Mana nih? 5-4. Sama. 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 Satu lagi. 5-4, ayo 5-4 satu lagi. Gua maul kalau mau digeser mulu. 6 6 6 6 5 6. 5 udah habis satu kalau Oh iya. 6 6 6 6 6 5 berarti. Ada tiga tadi. Ayo. Bolanya melayang. Woi, Bang. Weh. Terus. Hajar. Hajar. Ya. Jalan bolanya. Ayo. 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 Ya. Ya. Gendong, gendong. Ayo. Ayo, Aan digendong sama siapa lu, Ang? Tukar gawang. Gendong dulu baru tukar gawang. Tukar gawang. Kelamaan. Jangan. Iya, mau digablok sama. Pengen habis tuh baterai. Woi, baris dulu lah di sini, woi. Dari sini sampai sono balik lagi lah. Ya, sportif dong, main sportif. Main harus sportif. Ya, curang. Lu ngapain? Harus sportif, harus sportif. Lah, ini temen tolong. Beda mantap. Foto, foto. Balik lagi, balik lagi, balik. Lah, kok begini doang? Boy, bangun lagi, bangun. Jadi bansur. Jangan gua aja. Wah, gila. Curang, bocah. Iya. Nah, lagi. Ayo babak kedua, babak kedua. Cari kipernya kecil lah, cari kiper Alif, ayo Alif. Kurang dijolimin mulu. Gue lemar-lemar gendong mau dia. Ayo babak kedua tangguh nih. Coba aja lu. Gimana nih? Mantap. 75. Ayo habis makan kita berenang. Habis itu bikin konten di kolam renang. Mancing dulu, mancing ikan buat makan siang, buat umpan ikan, mancing. Racik. Aduh, mancing kagak dapat dapat. Makan dulu ya. Ini dari warung lu. Lu situ aja. Ayo Pak, foto Pak. Enggak. Proses perjalanan pulang ke rumah. Udah nih. Udah. Kemana, Boy? Balik lah. Oh, balik. Gimana liburannya? Sungguh-sungguh doang lu ya. Sungguh-sungguh. Ya sungguh-sungguh dah pokoknya. Next akan jalan-jalan lagi insya Allah kalau kita punya apaan, Bos? Punya mobil. Oh, punya mobil. Insya Allah kalau ngamennya lancar, Bos ya. Oke, makasih cangcingnya babe, nenek-nenek, memble aja yang udah nonton video kita. Jangan lupa klik tombol apa, guys? Like, comment, and subscribe.